I'm thinking you were made for me. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me. Wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. Get in my groove. Hola a todos, bienvenidos un día más a mi canal. Gracias por tomaros un tiempo de vuestro día para ver mi vídeo. Estoy realmente contenta de que estéis por aquí y espero que os vayáis de este vídeo con una sonrisa en la cara y sintiéndoos bien. Vamos a estar limpiando todo el día, había un poco de limpieza que necesitaba hacer, quería seguir adelante y traeros, en caso de que lo necesitarais, ese pequeño empujón de motivación, así que no me enrollo más y empezamos con la limpieza de hoy. Suelo comenzar las limpiezas por la cocina porque allí es donde normalmente hay más suciedad y necesita más trabajo, pero hoy he empezado poniendo en marcha una lavadora con sábanas. Estoy usando el suavizante de agua de coco de Bernel, realmente huele increíble. Y seguido lo que voy a hacer va a ser recoger toda la ropa que tenía tendida porque así lo dejo libre para después poder colgar las sábanas. Con la cama ya hecha voy a doblar toda la ropa que tenía en el cesto de la colada para guardarla y dejarlo todo recogido. Deep down and in the
for someone who brings you breakfast in bed and doesn't mess with your head. No, but you don't answer to no one. Yeah, 'cause you got way too many scars from people tearing you apart. No, you think I let you down, break your heart and play around, but that's not me. No, I will love you right back, and come and hold you whenever you're sad. Yeah, I know you don't wanna get hurt, but you'll have to take my word that I will love you right back, love you right back. You don't wanna be left out. You wanna feel something real with someone who knows what you need. But I know that these days it ain't always easy to get what you're looking for. Yeah. You think I let you down, break your heart and play around, but that's not me. No, I will love you right back, and come and hold you whenever you're sad. Yeah, I know you don't wanna get hurt, but you'll have to take my word that I will love you right back, love you right back. I will love you right back, and come and hold you whenever you're sad. Yeah, I know you don't wanna get hurt, but you'll have to take my word that I will love you right back, love you right back. Hoy estoy usando el robot aspirador, la verdad que es una ayuda muy grande cuando tengo que hacer muchas cosas, así que bueno, lo dejo programado y él solo me va aspirando toda la casa, o incluso a veces que también lo pongo que me aspire y me friegue y me lo hace todo de una sola pasada. Yo mientras colgaba las sábanas había dejado la freidora precalentando porque ese día íbamos a comer alitas de pollo. Alguna vez me habéis preguntado que cómo utilizo la freidora, que cómo hago las comidas ahí, y la verdad es que yo no me complico, me refiero, yo meto la comida ahí y siempre pongo el mismo programa. La freidora trae distintos programas, que bueno, al final es todo lo mismo, solo que cambia la temperatura y el tiempo. Yo sinceramente lo pongo todo o en el programa de patatas fritas o en el programa de pollo. Y ya de ahí pues lo voy controlando hasta que yo veo que se ha hecho. No es muy difícil, la verdad, yo lo hago de esa manera y hasta el momento estoy muy contenta. A bit selfish when you're way too humble. Might be overzealous, getting you in trouble. 'Cause I'm a little bit unsteady, even a little bit mad. Might be a disaster, or just the best you've ever had. Or just the best you've ever had. Ya con la comida haciéndose en la freidora voy a aprovechar para recoger el lavavajillas. Estaba lleno con los trastos del día anterior porque yo suelo poner normalmente lavavajillas por la noche para así al día siguiente tenerlo todo limpio y listo para recoger. Así que eso es lo que voy a hacer, colocarlo todo en su sitio y a meter también alguna cosilla que tenía en el fregadero que no me había entrado en la noche. Just like I'm waiting for something better. Wait a second, I wanna stay up late with my heart in your hand. Maybe stay too much 'cause I don't understand. You got me caught
a bit selfish when you're way too humble. Might be overzealous, getting you in trouble. 'Cause I'm a little bit unsteady, even a little bit mad. Might be a disaster, or just the best you've ever had. Or just the best you've ever had. Antes de seguir con la cocina, porque bueno, tenía que hacer alguna comida más, voy a dejar recogido el salón. Tengo un planning de limpieza semanal donde cada día de la semana he apuntado las tareas básicas más una estancia de la casa, pero hay veces pues que no me da tiempo a limpiar nada y solo a recoger la casa, otros días en los que puedo hacer más cosas de las que pone, o incluso días que no me apetece hacer nada, porque eso es así, una viene cansada del trabajo, y también tengo días en los que solamente me apetece estar tumbada en el sofá. Entonces, bueno, hay veces que puedo seguirlo a rajatabla y otras que voy haciendo según voy viendo sobre la marcha. En este caso, pues lo que yo quería hacer era dejarme la casa recogida, hacer lo que más me urgía, que era hacer la comida y dejarlo recogido, y luego si me daba tiempo, pues hacer más cosas. Pero siempre eso, si no me da tiempo a limpiar, lo que sí intento siempre es dejarme al menos la casa recogida. 'Cause you're fading out. We've been here before. Tell me again, just tell me again, and I'll make it right. Don't go through that door. Tell me again, just tell me again, and I'll make it right. It is a lie when you tell me that nothing is wrong, just Vuelvo para la cocina porque la freidora ya me estaba avisando de que había terminado, así que voy a sacar las alitas de la bandeja y fijaros qué pinta tienen. La verdad es que salen increíbles, se hacen en su propia grasilla y no hace falta echar absolutamente nada de aceite, y quedan además súper crujientitas. También, bueno, aparte de hacer las alitas de pollo, hice masa de croquetas, que esa no las grabé porque no me iba a dar tiempo. Y también iba a hacer albóndigas, aprovechando que la freidora estaba caliente, pues ya también pues eso, las hice dentro y ya pues después lavé la freidora. Aquí lo que voy a hacer va a ser meter en el lavavajillas todo lo que había usado para hacer la comida, y así ya me dejo el fregadero limpio. Voy manchando y voy limpiando, no me gusta eso de acumular todo lo sucio ahí, porque entonces me entra el agobio y al final no hago nada. Can you see me shaking? Hear the sound of my heart breaking. Bless the soul that's aching, hoping I survive. The feeling lingers on every day of every month, wishing I just could forget about you. The weight upon my bones makes it harder to move on. Oh baby, don't think that I'll ever forgive myself for losing you, or for losing you. Left our love up on those dusty shelves. Can't forgive myself.
Don't you feel that too? The feeling lingers on every day of every month. Wishing I just could forget about you. The weight upon my bones makes it harder to move on. Oh baby, don't think that I'll ever forgive myself for losing you, or for losing you. Left our love up on those dusty shelves. Can't forgive myself for losing you. For losing you. For losing you. Lo siguiente que voy a hacer es limpiar la vitro. Le doy con el desengrasante de cocina. Si hay mucha grasa lo dejo reposar durante unos minutos, pero en este caso no hacía falta. Tenía también el estropajo con jabón, así que para aprovecharlo froté con él. Es un estropajo que no raya, así que no problema, no pasa absolutamente nada. Y con una bayeta de microfibra lo aclaro todo bien. Y después le suelo secar y dar brillo con una hoja de papel de cocina, pero este día no lo hice, no sé por qué, no me acordé. Pero normalmente después de aclararlo con la bayeta de microfibra siempre paso una hoja de papel de cocina. Me encanta cómo lo deja. Ahora es hora de limpiar el fregadero. Cojo la crema Cif. Siempre lo hago de esta manera. Esta crema es un producto de limpieza increíble. Lo he hecho por todo el fregadero para limpiarlo bien. Y con ese cepillo que es de AliExpress lo voy a frotar por todos los lados para quitar toda la suciedad. Y real que el Cif deja el fregadero súper limpio y muy brillante. Should I let him go, oh, go, go? I don't know what to do with it. Should I let him go, oh, go, go? I fall for his eyes when he's staring into mine. Know he's bad for me. So what's standing in our way? And he's out of my league. I feel insecure, but I hope this is real, yeah. He doesn't mind at all. Aquí, como ya tenía la cocina totalmente recogida y la comida hecha y todo, aún me daba tiempo a seguir con alguna otra cosa más de la casa. Aparte, el robot me estaba aspirando, entonces es una tarea menos que tenía por hacer. Es como cuando lo programo para que me aspire y me friegue, pues en esos días que lo pongo de esa manera tengo esas dos tareas libres para hacer y aprovechar, pues eso, hacer alguna otra cosa más de la casa. I don't know what to do with this. Should I let him go, oh, go, go? I don't know what to do with this. Should I let him go, oh, go, go? I don't know what to do with this. Should I let him go, oh, go, go? I don't know what to do with this. Should I let him go, oh, go, go? Wake up at your place, wake up at mine. Same question always. I'm getting tired. We could have breakfast, counting your freckles, close to the west coast. How about that? Why don't we just get a place together? Mornings in our own bed, so much better. Balconies and bathtubs, what you want? Why don't we just get a place together?
Con la casa ya lista y antes de limpiar el baño, voy a aprovechar para lavar y desinfectar el arenero de los gatitos. Yo lo que hago es vaciarlo completamente de arena y meterlo ahí en la bañera. Para mí es la forma más fácil y cómoda de limpiarlos. Lo dicho, los meto dentro de la bañera y los echo lejía, de esta que lleva detergente, y con un estropajo viejo, que son de esos que retiro de la cocina cuando veo que están feos, pues los guardo para estas cosas y ya después ya los tiro. Froto por todos los lados para desinfectarlo y limpiarlo lo mejor posible. Wake up at mine. Balconies and bathtubs, what you want? Why don't we just get a place together? Una vez limpio y seco, antes de echar la arena dentro, yo lo que hago es echar un poco de ambientador de estos que son especiales para areneros. Yo los que utilizo son de la página Zooplus y la verdad es que huelen muy bien. Entonces lo que hago es echarlo un poquito por toda la base del arenero y después encima la arena. Y con la pala, que por cierto también la lavo cuando limpio los areneros, lo mezclo todo bien para que el ambientador esté por todos los lados de la arena y listo. En la bañera echo lejía para desinfectarla bien y la dejo ahí reposando mientras limpio el resto de baño y empiezo siempre por el lavabo. Froto muy bien con ese cepillo hasta sacar espuma. Empiezo siempre por aquí porque utilizo la misma bayeta para hacer todo el baño, entonces no voy a limpiar primero el inodoro y restregar todas las bacterias y los gérmenes por todo el baño y después hacer el resto, pues no. Empiezo entonces siempre por el lavabo y por último hago el inodoro. Por último voy a hacer la bañera, froto bien por todas partes con la lejía, que os recuerdo que lleva detergente, entonces hace el doble, que no solamente es lejía, me refiero. Y nada, eso, que lo froto bien por todos los lados para dejarla lo más limpia posible al haber limpiado ahí los areneros y después aclaro con abundante agua. Y bueno, espero que os haya gustado el vídeo, si es así no olvidéis regalarme un like, si sois nuevos por aquí os invito a que os suscribáis a mi canal también, me encantaría teneros. Gracias por verme un día más y os espero pronto a todos en el próximo vídeo.